Mui bones, collacies, collacios. Equí toi, nes Islles Canaries, en Tenerife concretamente. Mirai qué espectacular esta subida que toi acabante de facer al Teide. Ehí tenéis el Teide, el picu más alto d'España. Mirai qué guapo todo lo que ye esti material volcánicu. Y como vos digo, voi subir ahí, allí hai un, por esa carreterina hai un mirador, le llamen les Narices del Teide, y depués ye lo que ye la subida ahí al, bueno, lo que ye el Parador Nacional y toes eses coses. Mirai qué espectacular esta subida al Teide, güei equí en Tenerife. Voi siguir a ver si llego hasta esos miradores. Agora. Equí toi, collacios y collacies. Mirai la contorna, toda esta lava volcánica de unes erupciones de fai cuantayá, y ehí, maxestuosu, el Teide. Mirai qué contorna más espectacular la que m'arrodia. Toi yendo hacia lo que llamen les Narices del Teide. Mirai qué espectacular la ruta de güei, subiendo dende Vilaflor. Y sigo, collacios, a ver si el vientu dexa que me sintáis bien. Sigo p'alantre, ta agora. Bueno, collacios, collacies, equí lleguemos a la base del Teide. Mirai qué redolada más guapa. Y equí tenemos el Teide y el teleféricu. Como veis, equí lleguemos a la base del Teide, que yera la ruta de güei. Ahora hai que baxar otra vegada a Vilaflor. Mirai qué espectacular la redolada. Pues nada, collacios, afayareme que vos prestara el vídeo de güei en esta ruta que fice en llegando hasta la base del Teide. Mirai aquí cómo ta la desviación al teleféricu d'aquí del Teide, que ta preciao de tar en obres. Mirai el Teide ahí, qué espectacular, un día perguapu, restos de lava y todo lo que ye esti parque nacional. Pues más nada, déxovos equí con estes imáxenes, afayaremos que vos prestara esto y tais oyertes que voi dir, pues, subiendo a les redes sociales más rutes como esta equí en Canaries o otros llugares que voi dir faciendo. Venga, ta llueu, collacios, collacies.